हस्ती एक ऐसी है के सेंट पॉल ऑर्डिनेर प्रेशे एस प्रिये पारे Oh.
L'homme modeste est un vainqueur. Sa modestie est une odeur qui parle plus haut que la bouche. Oh, l'éloquent qui sans dire mot par les touches, l'œil et le cœur de l'audite. Voyez-vous le grand Saint François qui pour prêcher à haute voix ne fait simplement que paraître. Ils sauront le voir. Ils seront saintement le maître de tous les cœurs sans faire bruit. Sans elle, l'on travaille en vain. Sanctifier le prochain, et comme l'on croit d'ordinaire, bien moins à l'oreille qu'aux yeux, la modestie est pour élever les cœurs aux cieux. Souvent loin de guérir un mal, on cause un horrible scandale par le défaut de modestie. Quoi qu'on prêche la sainteté, car si l'extérieur m'édifie, on perd sa peine en vérité. C'est un éclat qui nous instruit, c'est la peau qui garde le fruit, c'est le beau coloris qui montre que l'âme est en bonne santé. Elle est l'aiguille de la montre.
dont il est orné par le Saint-Esprit qui l'anime. Souvent le réprouvé joyeux a l'air immodeste du crime peint sur son front et dans ses yeux. Mais quelles sont ses qualités? Je vais vous les dire, écoutez. Cette vertu surnaturelle ne cherche qu'à plaire au Seigneur, car la sagesse naturelle n'a devant Dieu nulle valeur. Soit dans l'air ou dans le maintien, dans le visage ou l'entretien, elle est toujours édifiante. Sans aucune affectation, elle est douce, elle est complaisante, sans nulle dissolution. Partout un homme bien parfait est modeste, même en secret, parce que Dieu l'y considère. Il fuit les vains amusements, il se compose, il se modère en tous les lieux, en tous les temps. L'homme sage a l'air si posé, en lui tout est si composé. C'est par ses gestes, sa parole, tout son corps et tous ses habits, en lui rien ne paraît frivole, non pas même un de ses sourires. Conformons-nous prédestinés aux avis qui nous sont donnés.
personnage. Si nous ne sommes pas savants, du moins tâchons d'être des sages en gardant les conseils suivants. Ayez les yeux doux et joyeux, jamais hautain ni dédaigneux. Avec orgueil, avec fierté, ayez la droite un peu baissée, mais sans la tourner de côté. Soyez modeste en vous mouchant, aimez-moi en tous en crachant, sifflez est un vrai badinage. Riez peu et sans éclater, ne ridez jamais le visage, tâchez de ne vous point gratter. Ne soyez pas trop sérieux, un air grave et joyeux, ayez un certain air de grâce. Sans rigueur et sans vanité, sans artifice et sans grimace, plein de douceur, plein de bonté. Ne soyez pas à tout moment comme les fous en mouvement, que vos mains soient bien agencées. Sur le côté, ailleurs très rarement porté, si ce n'est par nécessité. Soyez droit ordinairement, sans vous pencher indécemment. N'ayez point les jambes croisées, comme font les gens orgueilleux.
en paix doucement posés, sans les y tendre en paresse. Ne parlez pas trop ni trop peu, l'un et l'autre déplaît à Dieu. N'interrompez jamais personne, avant de répondre. Laissez là ses amusements, ses rires et ses bouffonnements, ses vanités et bagatelles qui souillent l'oreille. Enfants et les fous, n'ayez pour eux comme les sages que des mépris et des sans artifice ou vanité. En vos avis, soyez modestes. Ne les donnez pas hardiment. Cédez lorsque l'on vous connaît.
qu'il ne soit pas d'un fort grand prix. Passez-vous même des dentelles, des draps lustrés et des draps fins, de ces herbes. La sagesse et
la sainteté. Lorsque vous marchez dans les villes, fuyez les risées jeux d'enfants, mille amusements inutiles et mille objets impertinents. La sagesse et la propreté sont deux sœurs de la sainteté qui s'entretiennent compagnie. Fuyez donc la malpropreté, la modestie en éternie, mais fuyez